Normalement, c'est la deuxième vidéo sur l'ANOVA 1. Donc, je vais directement présenter comment entrer les données avec SPSS. Donc, normalement, vous avez toute la série. Donc, vous avez toute la série. Donc, je vais partager l'écran, c'est tout. Donc, je vais expliquer premièrement l'exercice 1 et l'exercice 2. Et après, donc je vais expliquer l'exercice 1, on applique au livre ou on chauffe. Donc, premièrement, عندي les données نتاعي. Donc, nous souhaitons comparer quatre traitements, donc c'est A, B, C et D. Donc, عندنا variable الأول تاعنا c'est variable traitement. Donc, il est clair بلي راهو variable qualitative. car هنا كنا traitement A, B, C et D كما شفنا في الفيديو الأول. كيفاش نعرفو qualitatif quantitatif. Nous répartissons par tirage au sort les patients et nous leur affectons l'un des quatre traitements. Donc, عندنا des patients راح نعطيو لهم العلاجات هذه، درناهم في مجموعات وراح نعطوهم traitement. Nous mesurons sur chaque patient la durée en jour. راح نقيسوا لكل مريض في اليوم المدة séparant de la prochaine crise d'asthme. هما هذو المرضى المصابين بمرض الربو. Donc راح نقيسوا بين نوبة ونوبة أخرى المدة بين نوبة والنوبة المقبلة. Donc, les mesures sont reportées dans le tableau ci-dessous. Alors, il est clair que la durée c'est une variable quantitative. Donc, le tableau, on a traitement 1, B, C et D. Donc, c'est la variable qualitative اللي يمثل le facteur نتاعنا. و deuxième variable عند 36, 36, 35. Donc هذا يمثل la variable quantitative. Bon, premièrement راح نشرح واش معناها un plan équilibré. Un plan équilibré معناها انه les échantillons تاعنا ont la même taille. مثلا هنا le n 1 هو 3، هنا كيف كيف 3 3 3. هذا واش معناها équilibré، معناها متوازن. Très bien. Donc عندي la variable qualitative اللي هو traitement، عندي la variable de P modalité le P égale à 4. Donc هذا c'est la variable qualitative, le facteur, la variable quantitative. Donc نروح la question. Pouvons-nous conclure à un seuil de risque 1% que le facteur traitement a influence sur le critère retenu؟ حنا حابين نعرفوا est-ce que le traitement عنده تأثير على la durée ولا لا. يعني واش معناها؟ معناها حابين نشوفوا est-ce que ويناه ال traitement اللي كاين اختلاف les traitements ولا عندهم نفس الشيء. Bien sûr رانا في l'ANOVA 1. Donc l'ANOVA 1 on pose les hypothèses H0 اللي هي est-ce que les hypothèses عندهم نفس التأثير. Donc on fait l'égalité des moyennes mu 1 jusqu'à mu 4 وإلا لا. Donc هذه راح نخدموها بال SPSS. Donc نروحوا لل SPSS. Donc راح نعمر les données نتاعي. Donc هنايا راح ندير nouvelles données. Donc très bien. Donc voilà, هذه c'est la page SPSS. Donc هنا عندي la barre d'outils، هنا عندي deux, c'est le vue des données, le vue des variables. Toujours نبداو بال vue des variables pour remplir les lignes. Donc عندي هنا nom, type, largeur, décimale, libellé et cetera حتى ال mesure. Donc عندي هنا normalement deux variables. Donc راح ندخل هنا deux variables. Donc le nom الاول، donc ندخل la durée، هنا le type numérique. Donc هنا le type عندي différents types. Donc هنا راح ندخل numérique لانه quantitatif. Donc هنا la largeur معناته combien j'ai de chiffres. هنا le décimal معناها après la virgule. هنا libellé c'est le nom complet, parce que علاش كي تكتبوا le nom complet durée séparant. Donc هنايا لو كان نرجعو هنا راح نلقاو durée séparant de la prochaine crise. Durée la prochaine crise. Donc هنا la valeur هنا ما تحتاجوهاش الان. Manquant, c'est-à-dire est-ce que عندنا des valeurs manquantes ou non. Donc هنايا ما عندناش des valeurs manquantes. نعطيكم exemple، مثلا حنا درنا العلاج على 15 شخص، في النهايه لقينا بلي عندي 12 شخص، c'est tout، 12 patients. مثلا قادر يكون واحد مات، واحد ما كملش العلاج تاعو et cetera. Donc هنا نقولوا عندي des valeurs manquantes parce que دخلوا n égal 15 mais في la fin تاع ال traitement لقيت 12. Donc هنا ما عنديش des valeurs manquantes. هنا colonne ما تحتاجوهاش درك. هنا la droite, vous pouvez faire à gauche, droite, au centre, c'est-à-dire نكتب لكم le nombre تاعكم. La mesure هذه مهمه. Donc عندنا échelle ordinale et nominale. Donc échelle pour la variable quantitative. Très bien. Deuxième variable, c'est la variable traitement. Traitement. Donc là, le type, on peut choisir le type numérique ou le type chaîne. Donc هنا باش ما نخلطها لكمش خلوه type numérique. OK. Donc la même chose هنا. هنا vous pouvez écrire traitement parce que عندي غير traitement هنايا. Donc la même chose هنا. هنا في la valeur aucune. هنا بما انه درنا numérique، لو كان نروحو هنايا ال vue de données من بعد ونعمرو، ما راح يقبل لنا ال A وال B وال C وال D لانه قلنا له بلي راهي numérique. Donc هنا واش نديرو؟ On affecte chaque lettre، يعني A نعطيو لها الرقم 1، ال B نعطيو لها رقم 2، ال C et cetera. Donc la valeur هنايا راح نعطي 1 pour libellé A، ندير هنا ajouter، هنا 2 libellé B، هنا 3 ajouter C، وهنا 4 libellé D ajouter. Donc عندي 4، دخلت 4. Donc on fait OK. الآن هنا la même chose، ما عنديش des valeurs manquantes. هنا نروح l'échelle، هنا بما انه qualitatif راح يكون nominal، ما يكونش échelle. Très bien. بهذه الطريقة أنا دخلت les variables تاعي. لما نرجع لل vue de données واش نلقى؟ نلقى une colonne راح ندخل فيه la durée و colonne, deuxième colonne راح ندخل فيه traitement. Très bien. نرجع la série تاعي. Bon، راح ندخل هذو الأرقام اللي عندي. Donc هنا 36، 37، 35، 37. هنا هذو normalement c'est 1، 1 et 1. Donc عندي 42، 38، 40، 40. Donc هنا نكتب هكذا باش ما تغلطليش. Donc عندي 26، 26، 29. وعندي 43، 45، 43، 45 et 50. Très bien. Donc, il y a 7، 3، 3، 3. هنايا 4، 4 et 4. Très bien. Donc بهذه الطريقة نكون دخلت les données نتاعي في SPSS. Donc le but الآن، l'objectif، علاش دخلت les données هذو؟ Pour faire l'ANOVA 1. Donc واش نديرو هنا؟ نروح لل analyse، عندي rapport statistique descriptif et cetera. هنا comparer les moyennes. Donc هنا عندي plusieurs tests، راح نختار l'ANOVA à un facteur. Donc l'ANOVA à un facteur هنايا. Donc هنا liste des variables dépendantes، يعني هناهم les variables اللي راهم dépendantes. هنا راح ندخل la durée، ندير بالسهم هذا تولي la durée هنا، وال facteur c'est la variable qualitative. Donc ندير هنا traitement وندخلو هنايا. Très bien. Alors هنا عندي مجموعة. Donc هنايا je fais OK. Très bien. هنا واش راح نلقى؟ راح نلقى le tableau تاع l'ANOVA. ال tableau تاع l'ANOVA déjà راني شرحت لكم في الفيديو الاول واش هو، واش معناها هذو les sommes. Donc هنايا عندنا les sommes carrées، هنا degré de liberté. هنا علاش 3؟ Parce que عندي 4 modalités، نقص toujours منهم واحد. هنا عندي n moins p، عندي 12 نقص منها 4 تعطيني 8، وال total c'est n moins 1 تعطيني 11. Donc هذه la même chose, carré moyen. وعندي F, c'est le Fisher calculé، وهنا عندي sig. Très bien. نرجع للتمرين تاعي. هنا قال لك في 1% و risque au seuil 1%. Est-ce que نقبل ولا نرفض؟ حنا واش نديرو؟ On compare le 1% هذه مع ال zéro هذه. اذا كانت اكبر نقولوا باللي راهي on accepte، اذا كانت اصغر نقولوا on refuse. Donc هنايا راهي اكبر، الالفا تاعي اكبر من السيك هذه، donc هنا on accepte. واش معناها on accepte؟ معناها يوجد اختلاف، يعني on rejette H0 et on accepte H1، معناها باللي كاين اختلاف في ال traitement تاعي. Très bien. نرجع الان ل SPSS، للصفحه تاعي. Très bien. الان راح نروح ندير واحد العمليه واحده اخرى، comparer toujours les moyennes à l'ANOVA un seul facteur. Donc هنايا option، في l'option هذه راح حابه انايا نشوف les caractéristiques، donc نكوشي على caractéristiques، poursuivre، وندير OK. الان واش راح نتحصل؟ راح نتحصل على le premier tableau، donc ال A، B، C و D. راح نتحصل على la taille تاع les échantillons تاعي، وهنا les moyennes، وهذا l'écart type. Donc هذا c'est l'estimateur de la moyenne وهذا c'est l'estimateur de l'écart type، l'écart type اللي هو جذر la variance. Donc هنا 36 شو معناها؟ معناها جمع les 36 و 34 والاخر وقسمهم على 3. و l'écart type bien sûr تعرفوا تحسبوا، déjà درناها في الفيديو الاولى. وهذا c'est la table de l'ANOVA، يعني toujours في النهايه لازمنا نتحصل على la table تاع l'ANOVA هذا. Très bien. الان بما انه كاين اختلاف، حبينا نعرف ويناهم اللي راهم مختلفين. Donc كي نقولوا راهم مختلفين، مش شرط راهم كل مختلفين، راهم مختلفين deux à deux، يعني قادر واحد يكون traitement A و traitement B مختلفين، mais traitement A و traitement C ماهمش مختلفين. Donc هنايا نروحو نديرو analyse ونروحو comparer les moyennes وندير ANOVA un seul facteur، la même chose هنايا، ونروح ندير هذا ال deuxième post hoc. هنايا راح نلقى hypothèse de variance égale. واش معناها؟ معناها هذا يطبق، هذا post hoc عنده يطبق لما يكون عندي variance ماهمش égale ولا variance égale. هنايا pour la variance égale راح نختار le test de Tukey، يسموه le test de Tukey. هذا يكومباري لي les moyennes deux à deux. Donc هنايا poursuivre. Donc هنا le niveau de signification عندي 005، بصح هنايا في التمرين عطاني 001، donc راح ندير 001، ندير poursuivre وندير OK. Très bien. Donc راح نتحصل على ال test post hoc هنايا. Donc راح يعطي لي هنا les traitements، هنا les différences moyennes، هنا السيك، وهنايا donc واش هو هذا 0.22، هذه نقارنوها مع 0.01. واش معناها؟ Est-ce que مختلفين ولا لا؟ Donc تكون supérieure ولا inférieure. Donc هنايا يدير لك la différence moyenne est significative au niveau 0.01. كي يدير لك étoile معناها هنا الاختلاف راهو موجود. Donc هنايا راهي supérieure هنا، donc كاين اختلاف بين ال B، ال A وال C. كي نهبطو هنايا نلقاو عطاني un tableau اللي فيه مجموعات. Donc les moyennes des groupes de sous-ensembles homogènes sont affichées. Donc المجموعة الأولى عندي ال C، المجموعة الثانية عندي ال A وال B، والمجموعة الثالثة عندي B وال D. Donc هادو هما les moyennes تاعي. عندي هذه المجموعة الأولى فيها C، وهذه C deuxième groupe، وهذه C troisième. Donc on a trois ensembles. Très bien. Donc في هذا الفيديو رانا درنا دخلنا les données نتاعنا، اناليزيناهم، عطانا tableau de covariance d'ANOVA وعطانا le test de post hoc. Bien sûr الشرح تاعهم كامل راهو عندكم في ال cours. Donc هذا pour l'exercice 1. Donc pour l'exercice 2. Je vais faire une autre vidéo.